Bah ouais, mais c'est chiant du coup parce que j'ai pas été chercher mon huile. Bon ouais, c'est pas grave. Hein. Là, il faut vraiment faire très gaffe, les gars. Merde, j'ai mon truc qui s'est pris dans mon front. Voilà, c'est bon. Alors là, j'ai deux choix qui s'opposent. J'ai deux choix qui s'opposent à moi. Soit je prends par les chemins là-haut, donc voilà. Soit je redescends par la route. Seul truc, c'est que par les chemins, bah du coup, par les chemins, il y aura plein de boue et tout. Et sachant que j'ai mis ma moto au Karcher la dernière fois, donc c'est chiant. Et en plus ça glisse. Soit on prend par la route, mais c'est moins amusant. Donc voilà. Je réfléchis. Je crois que mon truc est fait. On va prendre par la route. Parce que par les chemins, ça va être chiant. Bon, on est parti. Bon. Waouh, le moteur il gueule, les gars, putain. Ouais, il gueulait le moteur. Oh, c'est abusé. Bon, on est parti. Sur le klaxon, ça fait respect. Wow, c'est un malade lui. Vous avez entendu son moteur? C'est sérieux les gars, son moteur. Je sais pas si vous avez entendu. Son moteur les gars, c'était genre un moteur de... Enfin, le bruit du moteur, ça faisait penser à un moteur de... Ça fait penser à un moteur de grosse moto quoi. Après son moteur c'était un moteur Putain, c'était une Pocket en plus. Je sais pas les gars. Mais je sais pas si vous avez entendu son moteur. Bon les gars, moi je vais vous laisser là. Je vous laisse mettre un petit like et vous abonner. Quant à moi je vous dis à la semaine prochaine pour une nouvelle vidéo. Ciao.